Goskabosio nabone gatia barai nigo bagenda tagwesokia na monokoro asorgo ngoriga rwagusi kobagania abaibori kwene kyabuna nko baikaparange abana babo chinga kechiga bari nkaso motimo koiga umwenge bwerusa marayo bwangoiga no mu MC bwe wodi atabako mwishimiwa Jim Kenyanya onyariko bakagwesokia na gokwandro kukanya kororo kwa ababori ko baikange abana biga babo asaboiga kwanire abamenyi bechinseme cyo kwene kyabuna nko babara batorero keragenda takwene kyakobeka emeroberio ane mono yo kubaikirania amagendro asabana tabire chinga kechitambe nigo abamenye kuru asenseme yo babera so musunde kubwatakana no muchando bw'ikinguru cy'umuriro bwestima sebona tabire merobero nigo yabekirwe yo kone kyabuna umuriro yo no chikorenerwa nako bakwanya abamenya bukwegendri nje no mwishimiwa Jim Kenyanya umu MCA wodi ya Tabaka imiye county ya Kisii abana baite bakire chiaftam igonta ite gusaba abaigoli batekikea abana baitogona kero bali chiaftam amatukaya make amaluchinga kichiga there are a lot of things bigandrete lakini hata ite toba bekange elinde to monitor their movement and to encourage kiagara umwaka wa kwera bwangu sana yenda ite goteba tiga tobwaterane akoranga abaigoli nko babarange na abana baitu yenda kenna takako goteba nkelinga ntua ruete form chebasari ase chiwodi chito igonta gete ngakira abantu bana batabakambia mono form ishinga tenga chia elire ono ne process yendi chia chire enda ete ntebenga abantu bane be wodi especially ase Kenyorogi ya St John Gosere na roba ko imrumen sana yoro ye stima the transformer ya lenga roya tualito muchando lakini na made some efforts as of kugenda se office ya Kenya Power the officers concerned regional manager na county business manager. I think they acted very fast and as we speak today transforming injalete tu ekabekwa iga abantu baminto bagosere be assured ngo modelo konyo muri kiare transformer ya new maybe a team eli and they all connect na morale merely 1 or 2 days elinde chiche eba connect yo modelo